Suara burung pungguk menambah aura kemistisan semakin kuat, cuy. Menambah perasaan semakin diliputi rasa cacut dan menambah merikiding-merikidingnya tambah tebal. Ini di lokasi ini sangat padat sekali pohonnya. Banyak nyamuknya juga dulu, aing. Nah, kalian dengar tadi kayak ada suara yang dari arah kiri gua. Wow, lumayan ramai juga suara-suara di lokasi ini, kuy. Ini tempat apa sebenarnya? Tadi barusan gua dengar kayak ada yang timpuk-timpuk daun pisang. Sebelah sini, sebelah sini. Gua cari jalan buat bisa ke bawah, cuy. Tuh ke bawahnya banyak banget. Wow, ini bulu kuduk sampai merinding tebel lokasi ini, kuy. Lumayan juga. Allah Akbar. Wow. Wah, ini banyak ini teh daun-daun jati berserakan di bawah, tebal banget. Gua harus ngeliat ke bawah juga karena takutnya tuh ada ularnya juga di sini, karena biasanya kebun jati begini ularnya yang gua takutin, cuy. Bukan apa-apa kalau hantunya emang lagi dicari sama gua. Come on, man. Come on, coy. Assalamualaikum ya ahlul wilayah. Come on dong. Tampakkan dirimu, hantu. Gua penasaran. You lempar-lempar apa sih? Allahu Akbar. Sekarang burung pungguk ini kemana ini? Kok diem? Tadi bersuara terus lantang. Sekarang kemana? Hah? Kemana dia, cuy? Maaf. Kalau berisik. Maaf. Kita semakin ke depan. Nih, kayaknya di depan kenceng juga. Allahu Akbar. Lumayan gelap. Banyak pohon jatinya, cuy. Wow. Keren. Halo. Tadi ada yang, tuh kan. Awas. Tuh kan. Nah, kan. Ada yang lempar-lempar, cuy. Come on, man. Come on, cuy. Come on. You jangan bisanya lempar-lempar doang, you. Hah? Yakin lokasi ini keren, cuy. Meskipun ini tempatnya tidak terlalu padat pohonnya, tapi lumayan banyak. Dan ini lumayan jauh dari area perumahan warga ini. Allahu Akbar. Dan masih gua cari area pohon besarnya yang kata warga itu lumayan serem. Apaan tuh?
Lumayan di sini. Lumayan loh di sini. Banyak suara-suara anehnya, cuy. Halo. Oh, ke bawahnya sungai. Sungai kecil. Ya, sungai kecil. Ke bawahnya sungai kecil tapi kering. Itu kalau misalkan musim hujan pasti itu banyak airnya. Oh, pantesan. Dari sini tadi ada suara, cuy. No kan? Ada suara lempar-lempar, cuy. Apaan ya? Orang kah atau apa? Rame banget, cuy. Depan sana, depan. Depan. Come on, man. Come on, cuy. Lempar lagi dong. Maaf, gua silent. Sengaja gua silent. Mudah-mudahan suaranya bisa masuk ke audio. Lumayan juga ini lokasi, cuy. Lokasinya lumayan jos ini. Wow, keren. Halo. Kita pindah ke atas lagi. Tadi yang waktu pertama kali gua dilemparin pertama, cuy. Kita cari apa sih yang lempar-lempar, cuy. Wow. Tuh kan, setelah gua ke atas, yang di bawah malah mendekat. Kayak ada orang yang mau mendekat gua. Kita beralih arah. Arahnya gua semakin ke atas ini. Gua semakin ke atas. Dan di sebelah sana Sebelah sana ada yang gelap. Itu kayak ada rumpun bambu. Dan gua masih cari-cari nih. Banyak suara-suara lemparan dari sini. Tadi. Allahu Akbar. Wow. Kalau ke depan sini banyaknya ini pisang. Wow. Keren, cuy. Kita deketin daerah sini. Allahu Akbar. Lumayan juga. Pisang banyak banget di daerah sini, lokasi ini nih. Wow. Come on, man. Assalamualaikum ya ahlu wilayah. Penghuni yang ada di sini. Kan di bawah mulu, Pergerakan ada di bawah mulu. Kenapa ya?
tempat tadi yang gua waktu di bawah itu banyak pergerakan dari sana. Oh, banyak pergerakan. Masih ada lemparan di bawah sekarang. Oh,